Tini Sonibarni sal. Tini haino hai chini Tipra Mothani buma bodol song chini bukhuk Payel no bahai tong bahai cha nainani bagwi borok phailaijak kha. Borokni khairokma, borokni chubama, borok tini yapharnani bagwi. Tai chini bukhuk Payel bahai tongja, borok abono khoj khobor nanani bagwi, tai chubachu rok yapharnani bagwi borok tini phailai tongo. Naidi chini bukhuk Payel no. Bini sak twrwk twrwk tabuk kisa heleng kha hinwi sao. Bo haino nokbra bari yak siyara bai kisa him twrwngwi tongo. Nungkha tabuk khe ha hamkani da? Tabuk khe unak wan na se khe. Hey, ampi tangdi, ampi. Ha. Nono boita bo tabuk wngwi nai tongo. Ampi tangdi. Khapangni takhuk tei bukhuk song chwng tini nailaiano bukhuk Payel ni nukhungo phai sokphaijak chini bubagra swnamjak bwrwi bodol yakhaba TWF hinjago. O bodol rok bai tini chwng kok salainai. Tei tini o TWF ni wngwi borokni adongjwk yakhaba madam song oro phai sokphaijak, borok bai kisa kok salaiano. Tei borok tamni bagwi tini oro phaikha, aborokno bo chwng khwnai nailainai. Khapangni takhuk tei bukhuk song rok mangpili nuk mankha na, borok ri chum tei chamung nwngmung rok twi tini borok yapharnani phaio. Tei chini bukhuk Payel bo tabuk yachaknai. Khapangni takhuk tei bukhuk song, tini chwng phaidi Awai News Entertainment Channel ni bisingtwi bukhuk Payel no borok tamo kok kwcharna phai, yakhaba borok tamni bagwi tini bukhuk Payel ni nukhungo phaina nangkha, a kokrokno twi chwng kisa sai manlaiano. Norok nugwi mankha mangpili o chini buma song, yakhaba TWF hinjago, bubagrani swnamjak je bwrwi motha, borok tini borokni khairokma singsa tei borokni chubamung tei borokni khao maya nangmung abo borok phunuk tongmani bagwi borok tini bukhuk Payel ni nukhungo phaijak. Norok nukha na chini bwskango bukhuk Payel tei borok phol phokla theke armo khainai ri chum rok kisa misa borok tini chubachu yapharwi rwlaimani chwng mangpili o nukha. Phaidi khe chwng kok thaisa thainwi swnglaiano. Hwnkhe bai, tamni bagwi tini o kami o yakhaba chini bukhuk Payel ni nukhungo phai sokphaina nangkha? Hambai rwo chini media rokno puila ono, tei hambai rwo chini bukhuk TWF ni, tei booth committee ni, ward committee ni, chini purbo Tomakari ni bukhuk songno. Tamni hwnkhe chwng chini bukhuk Payel no chwng khnakha, bo GB sakham nogo bini je operation ni bagwi aroni je operation cholikha. A cholimani yagulo bono tabuk discharge khai sokpaikha nogo rw phaikha. O boni yagulo bo bini kisuta nango chamung nwngmung rok, tai rang puisa rok, tai bini bithi bwrai rok. Obono chwng uansuklai chwng bwrwi bodol wngwi nai je bubagrani chaitokmung bai chwng oro chini bwrwi rok bukhuk song jotono uansuk laikha. Aboni yagulo chwng tini bukhuk Payel ni nogo sokpai laikha. Nukphai laikha je boni tabuk taisa wngkor sokpaikha, taisa agini slai kaham kugo sokpaikha. Oboni bagwi bo chwng joto GB sakham nokni joto doctors, nurse, joto staff rokno belai no hambai ma rwo. Borokni chubama baino tini chini bukhuk Payel bo aswk jora sokpaikha. Tai chwng tini o je parisak chini bukhuk song kha gwnang rok, maya gwnang rok, je jani pari twi lesap lepni hinbo, tai mairum maikha hinbo, buisuk rimani phano chwng kisa khairokma bai rwphailaikha. Oboni bagwi nwngbo tini chini bagwi o channel o phaiwi chini kokno khwnanani bagwi, tai chini bukhuk Payel ni kokno khwnanani bagwi nwng chini bagwi bachamani bagwi nono hambai. Tai obo hai kheno kebo jodi kha gwnang bukhuk song tongkha hwnkhe, obo hai kheno bukhuk Payel no taisa kaham khe susto khe tisai manthung. Obo hai kwbangma chini bukhuk takhuk tongo chini borok dophani. Obo hai hamya chaya sothik babe chikitsa khaimaya. Bo hai rokno bo chwng obo hai khe naituk laiwi chini media rokni bisingtwi chwng saiman khe khna khe chwng thangwi omo hai khe chubalai mankhe hamno. Oboni bagwi ang jotoni thani koio, aswkno wngthung, hambai. Acha, bukhuk Payal no norok swngwi da naikha je bini tabuk sorirogo tamo hai jwngjal tei bwtwi tekto rok manwi tong? Chini bukhuk Payal no chwng tini swngwi nai saimankha je bini tekse tekse bohogo samani tongkho, tai bithi rok tabuk cholinani nang tongo. Oboni bagwi tekse bithi rok paina nango. Oboni bagwi chwng tini obo bo salaikha, tai chwng paibo rwlainai. Tai bo tak teisa agini slai chwng bai baksa achugwi rok kok saiman rok wngkha. Bukhuk Payal hai o ha kotoro to Tripura hasteo kwbangma biyalo kwlaijak, jwngjalo kwlaijak, thwijak, yakhai buma bupha kwrwi, abo hai kwbangma hamya kotor kwlaijak rok kwbangma tongo. Hwnkhe abo hai kwlaijak borok rokno bo norok chubakha, yakhai bo norok chubanani tiyar da tong? Swngmani bagwi chwng parisak chini bwrwi mothani wngwi nai bubagrani chaitokma bai. Chwng obo haino norok media rokni bisingtwi chwng nukha hwnkhe chwng parisak chini yak chuksak chwng nainai hinwi no chwng thonlaijak. Tai mankha hwnkhe chwng thabo thanglaio, tei thabo thangnai. Bebak khlai maya phano joto hani lukurok chubama bai chwng chubalainai. Obo hai tabukbo kwbangma bumasong tongkho. Borokno tamo kobongna muchung bukhuk Payalni bagwi? Bo to tabuk sak hamsukya kho, aboni bagwi. Hambai, nwng o kok swngmani bagwi. Ang bumarokno ani koimung kaisa. Obo hai kheno Payal hai no chwng obo hai buma kwlai tongnairok naitugwi khus khai media ni bisingtwi nugwi tongkha hwnkhe borok bo phai chuba phaitwng. Tai sudu Payal no simi ya, kwbangma chini dophani bwrwi rok, chwla rok, bwsa rok, kwrwi bigra sa rok tongo. Borok no bo Payal no naima hai khe naimankha hwnkhe belai no hamnai. Bai, nini sinimung kisa ridi, tei nwng bo post o hold khai tong, aborok kisa sadi. Hambai, ang hwnkhe ang Simna Block Committee ni TWF ni cashier khai tongo. Bumung? Ani mung hwnkhe Mongeshwari Debbarma. Hwnkhe chwng tini oro joto phainai hwnkhe Poschim Tomakari, Purbo Tomakari, chwng joto mililaino Block Committee, Ward Committee, Booth Committee mililai chwng phailaio. Thinango norok teibo bono uram uram naiphainai abo hai rok uansukjak da tong? Chwng chabwi salaijak chini Block Committee, Booth Committee, Ward Committee, tai joto buma bodol rok bai chwng salaijak. Chwng obo hai kheno Payal no, chini bukhuk Payal no bo hamya sak chwng chuba lainai hinwi. Ao, khapangni takhuk tei bukhuk song, Awai News Entertainment Channel norokno uram uram mo hai kheno video, audio tei dal bidal program rok phunugwi tongo. Nai tongmani bagwi norokno belai khe hambai yapharo lukurokno puilani simi paithak jora. Jotono hambai. Chwng tini phaimani karon hwnkha khe obo chini Simna Hejamara bisingo kwlaijak Purbo Champut bisi. O jagao chwng kaisa sal kwdwkma rwgwi chini bukhuk khoroksa Payal bo sori sak hamya wngwi tongmani, bo jibi sak ham ni okhorwi phaimani pore chwng bono nainani bagwi nai. Chini o Simna Hejamara Block Level Committee ni bisingo no kwlaijak tei Tomakari bisini aroni Booth Committee hai khe bo Ward Committee tei Borkathal hwnya khe bo Purbo Champuri chwng joto buma hwnjaknai rok oro miliwi chwng tini bukhuk Payal phaimani pore tamo wngwi tong bini condition kaham de hamya de hinwi chwng abono nainani bagwi chwng oro joto phai sokpai laijak. Bono tabuk sabo naikol, sabo twi dului tong? Bono hwnkhe naikolmani chini Tipra Mothani bedek TWF hwnkhe kormochari songothon rok bono naikol kha tei twi dul kha tei borok no bono naikolwi tongmani bisingo no bo oro phai sokpai kha. Ga sokpaimani bisingo haiphano chini buma hamjaknai rok chwng kebo nogo achugwi tongnani muchungliya. Chwng media rogo chwng nukmani bagwi uram uram jora jora o chwng nainani bagwi chwng oro joto buma hamjaknai rok bobo khoroksa bumani bwsa ba chini sajwk hwnwi chwng bono nainani bagwi phailaijak. Bo to tabuk je nukhungo tongo, o nukhungo tongwi bono naikolnai, twi dulnai eba bono jai khlainai sabo, bini wngwi sabo jai khai tong? O nukhungo bono twi dulnai tei naikolnai tabuk joto bono bini thik mote bithi birai charanani chamung rakorok khai tongnai hwnkhe bini nana tei bini thabu tei bini oro bini kaka tongo tei bini pisong uram uram phai bono naikolnai tongo. Acha, bukhuk Payal, nono to tini bwrwi motha yakha ba buma bodol song phaiwi naiphailai jao kha. tei kisa misa chamung nwngmung chummung abo hai rok chubachu ri kwlangkha. Nini bwkha o tabuk bahai ma tong ya khe ba nini sori rok tabuk bahai abo kisa sai khna rwgadi. Ani bwkha o belai tongthok ta, rwphaima gwnwi, chubama gwnwi, tei sori hinkhe bukhuk kisa kisa sai tongo. Nwng tabuk thik mote je bithi kwlangmani abo thik mote rok cha da cha? Chao. Hwnkhe tabuk nini bohok rok kisa kisa sai tongkho. Nwng kha da ka tei waisa hospital rogo thana da nang phinai hinwi? Nangnai phu. Tei waisa thangnai. Tei waisa se thana nangnai. Nini deha je jwngjal tongo tamo. Hwnkhe chamung mai rok le nwng bahai khe cha, chai da man na doctor bwtwi khe sai rohor nono? Chadi no hinwi sao. Tai tini je phainai rok nwng tamo sana muchung? Nono chubanai rok no. Hambai rio joto no. Je ano chubanai rok. Hwnkhe madam ni sinimung kisa ridi. Hambai, ani sinimung no swngmani bagwi. Ani sinimung hwnkha khe Simna Hejamara block level ni vice president TWF ni, ani bumung hwnkha khe Sobita Debbarma.